يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. Ya Allah. Na gowani a da pn matalingoma so gawii, ago gowani a da pn mitalingoma so mala a mapnggolawla. Koma so wakto a so manosiya na itogalin poon ko ribaran ago sarimpangan a giyangkaya doniya, odi sii ko darpa a malipds so siksa on, maana so naraka, odi na sii ko darpa a pakadarandang a giyoto so sorga. Wakto a pd ko manga wakto a so oripn na isogo so kitogalin on sa giyangkoto a gawii, poon sii ko kaoyagoyag sa doniya ko kaoyagoyag ko akhirat. Giyoto so masa a moripori a kakailayan iyan ki karoma niyan, go so manga wata iyan a mama, go so manga wata iyan a babay, go so manga pagari niyan ago so manga babay niyan. Masa a moripori a kakailayan iyan sa giyangkaya doniya. So tanda o kasakit o kapatay na masasarino sii ko bontal iyan a di manatiman so niyawa niyan ago di makapagaidaw ko kasakit iyan. Mataan-mataan a giyoto so masa a bapiya so da pamaratiyaya ago so manga baradosa ago so manga tangarasi na tatangkdn iran. Mataan-mataan a giyoto so masa a khatangkd o manosiya a da a kipantagodn iyan. Mataan-mataan a giyoto so masa a kagdama o manosiya sii ko kiyapakalipat iyan ago da niyan kapangongonotan ko Kadnan iyan. Mataan-mataan a giyoto so masa a so manosiya na makasndit sa tanto a mala a kasndit ago makagdam sa masakit sii ko oman i masa a piyakalipatan iyan ago so da niyan kapangongonotan sii ko Allah. Mipananawag iyan a Kadnan ko, pakakasoy ako ngka sa doniya, ka an ako makanggolawla sa mapiya ko minibagak akn. Giyai so moripori a kaolawla a di dn kisndod, a giyoto so kapakapngganata o niyawa ago so badan. A bapiya so Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyatalingoma niyan, maana giyoto so malakal mawt, ago matharo o manosiya a opama bo o katawi ko o aya ipnanawag rakn ko kapatay akn na so sorga, odi na so naraka jahannam. Opama bo o katawi ko o aya mipananawag na hay niyawa a titana, ndod ka ko Kadnan ka a masosoat a makasosoat. Odi na aya mipananawag na hay niyawa a marsik ago marata, liyo ka poon ko siksa ago rarangit o Kadnan ka. Opama bo o katawi ko o antonaa manga da i kaposal rakn. Opama bo o katawi ko so masa a kapatayo siran a manga barasimba a ppagnaw siran ko katotoroga kiran a di siran di mamangni ko Kadnan iran ko manga sambayang iran ko manga kagagawii, sa di iran tharoon, Kadnan ami, na piyangka rkami so manga dosa mi, go pokasangka rkami so manga karataan ami, go tangana kami ngka a pd ko mipipiyapiya. Na sakadiyap na ipangadap so niyawa sii ko Kadnan o manga kaadn. Na milapis so margn ko isa a margn sii bo ko Kadnan ka sa alongan oto so kandodan. Ago roo na so miyamaratiyaya na makasold siran ko manga darpa a piyakamamsa ago miyamakapiyapiya a pimbabalay, na matharo iran a la ilaha illallah. Na sakadiyap na so oripn na kowaan poon ko mababa ago da kipantag iyan a darpa, na witn ko darpa a da kaposan on o kapipiya ginawa. Na matharo iyan a la ilaha illallah. Na sakadiyap na itogalin so oripn poon sa giyangkaya doniya a masimpit, na itogalin ko alongan a maori a tanto a maolad. Na sakadiyap na itogalin poon ko darpa a marata ago rondi sii ko darpa o Allah subhanahu wa ta'ala.